nawe utukumva kumva kave nawe shimbera sha Hallelujah. Zani mitwaro uimuharire. Zani mitwaro uimuharire. Aida sana faga mitaneba. Zani mitwaro uimuharire. Zani mitwaro yawe. Zani mitwaro uimuharire. Zani mitwaro uimuharire. Zani mitwaro
Bwana sifiwe. Igirano abayumbe bari baje n'abandi bahagaze. Sema amen. Tugiye kongera gatoya. Nanone ibiryo bisa biryoha. Niyongewe. Kandi no muri Bibiliya birahari. Ngo afata ngo Yakobo bashaka kwiyongeza na Petero. Sema amen. Ikindi cyose cyaranditswe cyawumeswa n'Imana kandi turafatishije. Ariko ntebusi nazaza koresha amateraniro. Uzubanza ubwira umuntu wo muri kabine umwicaze musangire. Uzamusanga n'umuntu wo muri kabine muzamusiga gute? Sema amen. Amen. Mu mordre de jour y'umukunga n'indirimbo ngani yaririmba agira transpose. Kuvuga transpose yacu ni volume. Nizo bita de note mu muziki. Kana samuka akamara. Kandi umukunguzi ukena ngo ugume muri temperature imwe. None gatugiye kongeza revera. Semeni haleluya. Amen. Veye iheruka twagize ikibazo hashama bafurane. Ane na pia nigira ikibazo. Arashatanu tu. Purudire icyo mbasaba twagerageje gukorana na kabine kugira ngo bagabanye ibyuma bidasubira kandi gusha. Abone bazamura. Kandi nimba mukeneye gukomeza kubitwika mutanga ifaranga siko? Turazitanga n'ibishende kumwe na mama post. Bisigaye icyo tubasaba mwihanganire situation z'ibyuma ko turagira ngo ntihazamuke volume kugira ngo bigire ikibazo. Bisigaye mwihangane kandi biraza kugenda neza. Sawa. Tangazo ryaraho ngaho. Imana ibaho umugisha. Urakera papa ariko kumaza temperature imwe. Kandi microphone uzikure zose usigiyanje gusa principal yo gutwika amadayimoni. Masa ucuranga karitime ureke kuja muri plane ugumana i Burundi. Sama amen. Turi kwa Apotre Mbayihanga tuje kwa Ferdinand ucuranga ibintu byamuno byiza umushkungu umeze neza. Curanga sasa twumva ukuntu ibintu bimeze ariko turava Tagara sasa Tagara sasa Tagara dukoza twumva
twicare kugira ngo twakire umuvuga buto. Koraho twicare. Ndebufti. Ema! Izina ry'Imana turengeze amahoro. Turaguhimbaje kubura. Tuketi. Mana turagushimiye. Dushimiye imbaraga zawe. Dushimiye kugira neza no gukomera kwiteka ryose. Dushimiye Mana imbaraga zawe zikomeye. Dushimiye Mana ku ijoro ryose duhaye. Zambe mone. Zambe mone. Zambe nanga. Mususa zalite Sambe mone Sambe nanga Mususa zalite Sambe mone Sambe nanga Mususa zalite Sambe nanga Sabenaga Mususa zalite